عسلامة. عسلامة، مرحبا وسهلا. باهي، معانا اليوم ضياء حيوني. اي bon، en fait رجعتني برشا يا التالي، en fait bac 2012، bac sciences 2012، sciences expérimentales. ظهر لي نجحت بال bac je pense 15، 15.5، 15، 15 et demi de moyenne. من بعد تعديت عملت cycle ingénieur في l'INSAT، دخلت la branche chimie biologie appliquée، 2 ans préparatoires للعباد qui sont intéressés. من بعد une fois تنجح في ال concours sur dossier تتعدى cycle ingénieur. Après ça ou bien في وسط l'INSAT قصيت عملت عام كيف كنتي، مشينا ل Thomas Jefferson Scholarship Program في امريكا، عملت business administration in the US. من بعد رجعت كملت الدبلوم تاعي bien sûr في تونس، وخرجت بعده لكندا pendant 2 années. عملت un master en biologie، en génomique en fait، dans une université anglophone اللي هي نفس ال université اللي قريت فيها انت، Concordia University in Montreal. ما كملتش العام خاطر j'ai senti que ماهيش حاجه نحب نكمل فيها la biologie، malgré que j'ai mon diplôme d'ingénieur. En parallèle، كما كنا نحكيو في ال offline، en parallèle كنت نخدم a lot on marketing and sales ou bien vente et marketing dans une start-up événementielle à Montréal. Et donc, l'expérience هذيك plus l'expérience نتاع أمريكا got me an opportunity to have a job here in Paris. I'm working with an international startup. Je suis désolé نحكي برشا بال anglais خاطر هذيك حتى انا مستانسين بيا، مستانسين. الايامات خدمتي كلها بال anglais، mais voilà. C'est une start-up internationale, on gère des communautés, on parle de grandes communautés comme Stanford, Princeton University, all of those big schools. We have McGill from Montreal too. So those are the people that we manage. Et mon poste, c'est un Customer Success Manager. Donc, je suis chargé de relations avec les clients en termes de structuration de leur plateforme, structuration de leur communauté. Et ça va pas que tout ce qui est onboarding, mais plutôt consulting après avec ces clients-là. Et c'est ce que j'aime faire. Et I'm happy to do that. Donc voilà. هذايا déjà، شوفوا يا جماعة، this is proof اللي باش تقراه مش for sure it's gonna be the end، معناتها هذاك هو اللي باش تمشي فيه في ال carrière، وهي أكبر proof في التاريخ. Ingénieur حب ال marketing، حب ال business، مشى عمل marketing و business ونجح فيه. وانت زاد اللي عاونك برشا، كيما انت قلت، عملتك ال business administration year في امريكا و it gave you عرفتك ال view على ال monde هذاك وكل شيء. Super interesting والله. J'étais vraiment، حتى انا j'étais curieuse كي شفت ال poste، قلت مش ingénieur، donc هذايا c'est une preuve. On va dire ingénieur بالاسم. J'ai jamais pratiqué l'ingénierie, mais on va dire ingénieur بالاسم. On a le diplôme, je peux te montrer le diplôme, mais je l'ai jamais pratiqué après. Donc voilà. عندك الدبلوم. Ouais. عندك والله c'est super intéressant. You found that you really didn't like it ومشيت الحاجة اللي تحبها. You're happy with your job. That's it. C'est ça, c'est ça. Et après, je suis sûr que dans la discussion après, on va parler de beaucoup de choses comme ça. Oui, voilà. Donc, ça viendra au fur et à mesure. C'est toujours important de mentionner ces choses. به مالا انت خاطر انا ديما في ال question الثانيه d'habitude نسال علاش اخترت ال fac هذيك، علاش اخترت l'INSAT. وهوني c'est très intéressant خاطر من بعد ال vue نتاعك تبدلت. Donc شنو اللي من الاول خلاك تختار l'INSAT؟ ومن بعد تو نفهموا علاش انت قلت لي نظرتك للحكايه لل ingénierie تبدلت، وكان نجم هكا تقولنا من الاول علاش اخترتها. Bien sûr. Honnêtement, اجا نقول لك، شوف، كي انا خرجت ingénieur، كي انا خرجت من ال bac 2012، to be honest, j'étais pas trop impliqué dans tout ce qui est association. Je savais pas trop quoi faire, tu vois. الحاجات الوحيدين اللي ديما نسمع بهم من l'entourage نتاعي c'était médecine، médecine dentaire، pharmacie كما العباد الكل. ومن بعد نسمع ب l'IPEIT اللي هي شو اسمها ال préparatoire de Tunis، والبقيه نسمع ب les universités الاخرين هكا ولا. Malgré que نجحت avec un bon score وكل شيء، انا الحقيقه برشا صحابي يقولوا لي ديما نسمعوا بها l'INSAT. انا الحقيقه عمري ما سمعت بها قبل، خاطر le cercle نتاعي كيما قلت لك. C'était pas trop ouvert لبرشا حاجات، حتى من ال famille و les cousins اللي ديما تسمع بهم وكل شيء، presque كلهم طبة والا كلهم محامي، فهمت؟ Donc كلي نتاع ما تراش روحك بالضبط ماشية في هذه في هذا. الحقيقة كي جاني كتاب التوجيه بديت نشوف فيهم بالوحدة بالوحده. دخلت ل quelques groupes في الانترنت، je suis sûr que العباد اللي قاعدين يتفرجوا ولا اللي باش يتفرجوا كيف كيف دخلوا في quelques groupes، que ce soit fac médecine، INSAC، peu importe. Il y a beaucoup de monde qui aide, même عباد اكبر مني نعرفهم مازالوا قاعدين يكومونتيو et ils font des posts وكل شيء. Et donc c'était quelque chose comme ça اللي دخلت نقرا quelques commentaires، نقرا راهو c'est un système avec un concours sur dossier. C'était pas un concours genre pur et dur كما نقولوا concours l'IPEIT. Donc c'était حاجه، وديما نسمع زاد concours l'IPEIT راهو صعيب كذا كذا. C'était pas que ما كنتش عندي ثقة في روحي، non، j'ai jamais pensé ça، mais ديما نقول كلمة ماذا بيا حاجة سهله، ماذا بيا حاجة نتاع تك تك، عرفت؟ J'étais sûr اللي انا première année، deuxième année، je vais faire de mon mieux باش نقرا، باش نتعدى cycle ingénieur et après باش نتعدى وننجح نكمل ديبلوم، فهمت؟ Donc je voulais de mon propre avis، je voulais pas être dans ce risque là، tu vois، تاع تعدي concours فيه ما تنجحش فيه. Après كنت نسمع برشا ولاد حومتي عندهم كالنوتات نتاع ينجحوا باثنين، ينجحوا باربعه، ينجحوا بثمانيه. Donc ça، c'était pas trop trop bien pour ma sanité، on va dire، فهمت؟ Donc هذاك علاش اخترت l'INSAT en fait. Après tout نسمع في برشا عباد يحكيو على هاو شوية كلوبات هنا، يحكيو هاو des organisations internationales موجودين. Après tout زاد قلت لك فازت ال concours sur dossier، donc قلت écoute، انا ننجح l'INSAT باش نحطها premier choix، ننجح لها، score يوصل لها بالراحة على الاخر. J'étais en fait entre le choix soit نعمل MPI، maths physique informatique، والا نعمل CBA اللي هي chimie biologie appliquée. On va dire شوية ولاد حومتي، شوية العائلة قالوا لي، امي en fait عملت قبل prépa informatique، physique وكل شيء، ديما ساعات تحكي لي راهو معناتها genre كاسح شوية وكل شيء. انا j'étais pas trop bien calé tout ce qui est mathématique، mais j'aimais trop l'informatique، j'aimais trop la physique، j'étais trop bien. Mais ديما في les commentaires ديما العباد تقول لازمك طيارة في ال maths وكل شيء، donc خفت شويه، on va dire، c'est honnête. Donc قلت vas-y نعمل chimie biologie. انا j'aime la chimie، j'aime la biologie، je me vois ingénieur في الفازات هذوما. Après tout حكيت مع برشا عباد اللي وين ينجموا يوصلوا، donc تقنعت، to be honest. قلت vas-y، on va mettre chimie biologie appliquée، malgré que score ي زاد كان يوصلني ال maths physique informatique. Donc vas-y، قلت برا برا نقراو الحاجة هي، it seems like something that's good. قبل كيف كيف العباد برشا يقولوا فيها بطاله، فيها كذا. ديما نقول لا، وقتها بعد ثوره، tu vois، donc ديما نقولوا تونس خير، معناتها كيفاش نقولوا le marché du travail باش يولي خير dans 5 ans، dans 6 ans، dans le temps اللي تاخذ les diplômes وكل شيء. Donc voilà، j'ai fait ça، c'était un choix، je le regrette du tout، je regrette pas du tout، et c'est comme ça que تعديت وصلت لل INSAT en fait. باهي، parfait. معناتها t'avais tes propres raisons و all of them are legitimate على الآخر. Yeah. باهي. حبيت، انت déjà حكيت على CBA وكل شيء، فما plusieurs questions على هذاك الكل، باش ناخذوا نعملوا من بعد pause Q&A، juste نحكيو توا على ال système نتاع l'INSAT. ال université قداش من عام؟ كيفاش ال système يخدم؟ انت déjà قلت لي هو sur dossier، هذاك فهمناه، وكان تنجم هكا تفسروا من بعد شويه، وشنو les filières وكيفاش système القرايه، الاكزامانات وكل شيء. C'est très simple، on va dire. عندك 2 ans، plutôt. Une première année tronc commun، on appelle ça. Donc, تقرا maths، physique، informatique extensivement. تقرا chimie et biologie qui sont plutôt appliquées، ماهمش très basiques، كيف كيف massivement. ومعاهم برشا des matières، on va dire mécanique des fluides، معاهم maths، معاهم info، ça dépend انت وال filière اللي مشيت لها. Une fois قريت le tronc commun هذاك ونجحت، une fois تنجح، tu vas avoir un score qui va être déterminé par ال moyenne اللي نجحت بها وزاد ال moyenne نتاع les matières اللي هما basiques في ال filière نتاعك. Donc on va dire نجحت avec 10 de moyenne maths, physique, informatique. On va aussi voir معناتها ال score نتاعك based on la moyenne اللي خديتها في ال maths, في ال physique, في l'informatique. On va faire une petite formule et on va te donner le choix: soit تختار génie logiciel, soit تختار réseau et télécommunications, والا informatique et maintenance industrielle, والا informatique industrielle et automatique. هذه من ال côté نتاع MPI. من ال côté نتاع ال biologie ou bien chimie et biologie appliquée, soit تختار bio, soit تختار chimie. Ok. Une fois عديت هال tronc commun هذا première année ووجهت pour ta deuxième année وخديت ta spécialité, وقتها تكمل عامك, تنجح عامك et tout. Et après, on va faire une autre formule pour décider est-ce que باش تتعدى ال cycle ingénieur ولا ما باش تتعدى ال cycle ingénieur. هال passage هذا ça va être déterminé chaque عام, chaque année ولا every single year. كل عام الإدارة تقول ولا الوزارة تقول ولا ال rectorat يقول حاجتي اللي هي حاجة عمرها ما هي صحيحة، juste entre parenthèses. الوزارة يقولوا. Voilà, الوزارة باش تقول حاجتي ب 50 nouveaux ingénieurs en biologie خاطر le marché du travail, il a besoin de 50 ingénieurs. بطالة مساكن. Voilà. Donc on va faire ce quota-là, ou bien on va donner ce quota-là. On va dire que deuxième année, vous étiez 84, مثلا في العام تيانا on était 60 quelque chose. Donc يتعداو 50 ولا 54 والبقية اللي ما تعداوش عندهم l'opportunité انهم يكملوا une licence appliquée في ال spécialité اللي هما اختاروها. Donc soit تخرج, soit تتعدى ال cycle ingénieur وتطلع تكمل 3e, 4e, 5e وتطلع ingénieur, والا tu t'arrêtes بعد ال deuxième année, تكمل نص عام تعمل فيه une licence وتكمل MP, تاخذ la licence نتاعك من l'INSAT. Après, on te donne aussi le choix كان عملت licence ولا كان ما تعديتش, t'es pas, on va dire, chanceux, خاطر في الاخر c'est معناتها خدمت, oui, mais بعد كيف كيف لازم تختار فيها quelques chances. Donc كان ما تعديتش من المره الاولى, t'as aussi le choix ولا t'as aussi la possibilité كان تجي الاول ولا الثاني ولا الثالث, je pense ثلاثه ولا اربعه عباد من licence ينجموا بعد يرجعوا avec la promotion اللي كان تحتهم يطلعوا troisième année cycle ingénieur. فهمت. Ou bien première année cycle ingénieur. فهمت؟ Donc 2 ans, un passage cycle ingénieur ou un passage licence avec la possibilité بعد ما تكمل licence نتاعك ترجع cycle ingénieur. Et ben c'est ça. Les examens, c'est simple في كيما كل fac اخرى, je suppose. عندك تقرا quelques mois, بعد je pense novembre ولا octobre تعمل les DS, les devoirs surveillés, من بعد عطلة الشتاء تاخذ في جانفي تعمل les examens نتاعك. Généralement, l'emploi du temps كيما في تونس, احنا قرينا لبرا وبرشا عباد نتصور يعرفوا عباد برا. Voilà, انا كي كنت في كونكورديا نقرا 3 heures maximum ولا 4 heures في الجمعه, فهمت؟ Alors que في تونس نقراو ظهر لي نعرفش 28 ساعه ولا 25 ساعه في الجمعه, donc من 8 ل 6. ما تنساش انت قريت master. C'est vrai, oui, c'est vrai. انا undergrad اللي هو كيما معناتها نقولوا نفس الحكايه نتاع l'INSAT في ال licence وكل شيء نقراو, اما باقي اقل من تونس quand même. معناتها هاني قريت في TBS وقارنتها بكونكورديا واقل سوايع, اما تقرا فما minimum في كل, si tu prends, خاطر t'as le choix, tu prends 4 matières ولا maximum 5, اما نقولوا تاخذ 4 matières, tu auras au moins في كل matière 4 heures par semaine, donc لمهم الكل مع بعضهم ولا 16 ساعه. اما باقي اقل من تونس, 16 ساعه في تونس لمهم في نهارين. C'est ça. Donc l'emploi du temps تاع l'INSAT, ساعات tu te retrouves تقرا نهار السبت. نتصور ظهر لي مش ديما الحكايه هذيا, juste كانت تتعدى في ال deuxième وفي quatrième ظهر لي, mais ça dépend. انا عندي برشا ما ريتش les emplois de temps, mais voilà, فما la possibilité تقرا سبت صباح, مره كل جمعتين, مره كل شهر, ça dépend انت وال matière. Mais voilà, c'est un peu chargé. العباد لازمهم يقراو على رواحهم, surtout première et deuxième année. شوف, في الدنيا هذيا فما اللي يقرا برشا وينجح, فما اللي ما يقراش برشا et quand même ينجح, وفما اللي يقرا وما ينجحش مسكين, هكا ولا؟ Donc je suis pas là pour dire معناتها لازمك تقرا ولازمك تكون à jour ولازمك كذا ولازمك كذا, خاطر. انا عملتهم العام الاول والعام الثاني honnêtement، فهمت؟ Une fois نجحت cycle ingénieur ما عاودتش عملتهم. عرفت كي يجيك the relief اللي انا c'est bon نجحت cycle ingénieur، تو juste باش voilà. Donc كملت préparatoire باش نولي ننجح وندز في البيدق وننجح كان ب 10 وب 11 معدل وكل شيء. Ça dépend انت والعبد، فهمت؟ فما عباد يكملوا حتى شي cinquième année، معناتها they succeed avec une quinzaine de moyenne. راهو في l'INSAT on parle de 15 de moyenne، on parle de 16 parfois، on parle de 13، فهمت؟ انا كي نجحت première et deuxième نجحت ب 13 et 12. J'étais le premier de la promotion à être orienté en biologie. Donc j'aimais vraiment la biologie à un certain moment. J'aime toujours la biologie en fait. C'est pas que j'aime plus, mais je me vois plus la faire. Tu vois, c'est ça le truc, c'est ça le déclic, on va dire. Donc voilà, العباد الكل تو نوصلوا لهذه المرحلة ذي، العباد الكل باش يقراو على رواحهم، اللي باش يكركر باش يكركر واللي باش ينجح باش ينجح، mais voilà، كل واحد à son rythme، كل واحد كيفاش نجح باك وكيفاش باش ينجح sa faculté. انا ديما نقول كيما انت قلت، كل واحد à son rythme، ومش le point مش انك تمحرث، اقرا بذكاء حسب ال rythme نتاعك وحسب القدرات نتاعك، خاطر تنجم تمحرث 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 وكان ماكش قاعد تقرا بذكاء ال needs نتاعك انت ماكش توصل حتى شيء. كيما انت قلت زاد، فما عباد ما تقراش برشا، ما يعرفوا هذوكم، يعرفوا شنو لازمهم يقراو، هذاك عليه عارفين فاهمين ال système نتاعهم. Donc it's all about being smart about it وكهو. C'est ça. به، باش نعملوا a small Q&A، anything that is related to the system، باش نتعداو من بعد les 3 points الاخرين. به، فما شكون حبوا ياخذوا رايك est-ce que على ال CBA، وبرشا اسئلة على ال CBA وال MPI. باهي، السؤال الاولاني قالت لك est-ce que بالحق ال CBA في تونس، apparemment يسمعوا برشا اللي CBA ما فيهاش افاق في تونس وخايفين منها، donc سالتك est-ce que بالحق خايبة و est-ce que تقول it's better to stay away from it ولا؟ شوف، انا as soon as I switched careers I became، قبل الحقيقة ما كنتش هكا، فهمت؟ There's some things that happen in life that change us as human beings. Donc as soon as I switched careers، well, as soon as I came to the understanding or to the conclusion اللي انا je me vois plus faire de la biologie. Donc نرجع ديما نقول il faut faire حاجة تحبها. من قبل ديما يقولوها لي، من قبل ديما نسمعها، mais عمري ما عشتها، عرفت؟ ديما je pensais، surtout كيما قلت لك نجحت من الاولى وكل شيء، donc je pensais لي انا نحب la biologie، je pensais لي انا je peux exceller، je l'ai bien aimé، فهمت؟ Mais باش تسالني une question كيما هكا على الافاق ومش على الافاق، صحيح خمم كيما هكا، c'est vrai، bien sûr ماك باش تمشي تخدم تقرا خدمة ما تحبهاش et quand même ما فيهاش افاق، لازمك تحبها باش من بعد تلقى فيها شنو تعمل، هكا ولا؟ Mais زاد ما تخممش كان في الافاق، خاطر نعرف بالحق برشا عباد قراو معايا، il aimait la biologie، il aimait la chimie plus que moi، وتوا كي نشوفهم وينهم نلقاهم يخدموا dans des centres de recherche كبار في l'Europe، كبار في l'Amérique du Nord وكل شيء. Même نعرف شكون مشي للصين، لل Japon، كل شيء، يخدم avec des centres de recherche et il aime bien faire ça، فهمت؟ Donc mon point de vue، ça va pas affecter، il doit pas affecter القرار نتاعك، mais plutôt il doit l'orienter، mais plutôt pas l'affecter. Donc تقول لي فيها برشا افاق ولا، نعطيك two coins ولا نعطيك two faces of the same coin. انا par exemple نعرف عباد قراو معايا، ils se sont retrouvés bloqués après faire une ingénierie en chimie et en biologie، mais pas que en chimie et en biologie، même في instrumentation et maintenance industrielle، même في شو اسمها الاخرى، informatique industrielle et automatique، voire même في RT et GL، فهمت؟ Ça dépend de la personne. Donc tu te retrouves bloqué. اكثريتهم نعرفهم chimie et biologie. كي تلقى روحك bloqué، شنو تولي تنجم تعمل؟ وتحب تخرج من البلاد ولا تحب تكمل تقرا ولا حاجه. نعرف même اللي بطلوا، خرجوا des ingénieurs chimie، مشاو عملوا marketing ومشاو يخدموا dans des boîtes de marketing. عباد اخرين كملوا ingénieur chimie، مشى تو عمل une spécialisation plus profonde dans un master en chimie، que ce soit في سويسرا، que ce soit في فرنسا، peu importe. لهنا من بعد تدخل فيها حكاية امكانيات، حكاية est-ce que تنجم تخرج ما تنجمش تخرج، تنجم تكمل تقرا في تونس تشد poste ولا. Donc هذا c'est un cas très très fréquenté من برشا عباد يكملوا 5 ans d'ingénierie باش يخرجوا ولا باش يحبوا يلقاو خدمه، ils se retrouvent bloqués في تونس، ما يلقاوهاش الخدمه. Donc ولا يلقاوها ويلقاوها مثلا ما تخلصش بالباهي، فهمت؟ يقول لك انا je vais risquer باش نطلع لفرنسا ولا نطلع لسويسرا ولا اي بلاصة في العالم، ونقول لك نعمل un an de master ولا 2 ans de master ومن بعد نلقى خدمة غاديك ولا نتصرف. برشا عباد يعملوا هكاك en fait. Voilà، والا كيف كيف نعرف برشا عباد صحابي، نعرف زوز عباد من اعز صحابي كيف كيف اللي يخدموا، اللي يقراو des ingénieurs en biologie، كيف كيف des ingénieurs en chimie، ils sont toujours installés en Tunisie par choix خاطر ils aiment. C'est pas que اللي يخرج من تونس ما يحبش تونس، c'est pas ça، mais ils préfèrent rester en Tunisie et ils travaillent encore dans des boîtes en système de gestion de qualité, en système d'implémentation de services de qualité dans de grandes boîtes في تونس، que ce soit Délice, que ce soit, je dis n'importe quoi، شو اسمها الاخرى نتاع ال glace؟ نتاع ال glace، oh my God. بولينا، بولينا والا Délice والا بولينا اسمها. بولينا هي نتاع، ليه هي؟ بولينا عندها مزرعه، عندها كل شيء، voilà. Donc يخلصوا، كي تسمع بواحد يخدم في بولينا يخلص بالباهي، فهمت؟ ماهوش باش يخلص لك 300 دينار ولا باش يخلص لك 500 دينار، mais باش يخلص une bonne somme, on va dire. Donc voilà, il y a les deux facettes de la monnaie, de la pièce, et c'est aux personnes بعد باش يشوفوا وين هما يحبوا رواحهم. C'est compréhensible plutôt. خاطر on est des nouveaux bacheliers، عمرنا 18 سنة ولا 17 سنه، 18 ظهر لي، donc مازلنا ما نعرفوش برشا حاجات، surtout للعباد اللي ils sont pas trop bien genre impliqués dans la société civile ولا ما يعرفوش عباد، ما عندهمش un bon réseau، فازات كيما هكا، فهمت؟ Donc بالحق مازال ما تنجمش تعرف est-ce que biologie باهيه ولا، شنو اصلا توصل تعمل في ال biologie، شنو اصلا توصل تعمل بال informatique، tout ça. Donc tout ça ولا les questions هذوما الكل sont des questions نفهموهم ونتفهموهم، mais après tout حاول. معناتها انا الحقيقة كان جاو عندي les opportunités باش نشوف une vidéo كيف الفيديو اللي تعمل فيها انت انا وياك توا، ولا اللي عملتها مع جماعة l'IPEIT ولا l'architecture، راني كنت نجم نتوجه خير هكا ولا كنت نجم نسمع خير. Voilà, et c'est bien. And this is part of me trying to give back to the community ولا للعباد اللي كانوا في ال position بتاعي، خاطر انا كان جيت في بلاصتهم توا راني فرحان نزغرط on va dire، خاطرني au moins عرفت عباد من برشا بلايص ونجم نشوفهم كيفاش يعملوا ومش يعملوا. Donc voilà, ça c'est une très bonne opportunité اللي انت عملت apparemment beaucoup de vidéos مع برشا عباد. Donc شوفوا وين تحبوا، وين تشوفوا رواحكم اكثر. كانكم باهين في l'architecture مع الطفلة اللي حكيت معاك architecture، كانكم تشوفوا رواحكم plutôt IPEIT، كانكم تشوفوا رواحكم plutôt médecine، bien sûr هنا نحكيو question score et tout. Et donc vas-y، ما تخليش امك تقول لك ليه ولدي نحبك طبيب alors que انت تحب la chimie، ولا ليه ولدي نحبك ingénieur alors que انت تحب architecture، فهمت؟ Donc après tout ان شاء الله ربي يسهل العباد الكل، c'est ce qu'on ان شاء الله، ان شاء الله. ما نحب حد يبلوكي حد انا، c'est ça le but في الاخر، هذاك اللي ما يمشيوش في حاجة ما يحبوهاش، هذاك المهم. باهي، déjà ال question هذيك فما برشا منها، انا خير l'MPI ولا CBA؟ اسمع، نجم نجاوب عليها ال question هذيا، ان شاء الله العباد اللي من الانسات اللي يتفرجوا ما يبلوكيونيش انا اللي شوف، si tu as l'opportunité، شوف، كانك باش تمشي l'INSAT، OK، كانك on va dire ما تحبش médecine، ما تحبش البقية الكل، والا en fait non، déjà نحكيو بطريقة اخرى، كانك tu hésites entre prépa IPEIT ومن بعد تحب تمشي من نعرفش انا école d'ingénieurs معروفة في l'informatique، خاطر فما beaucoup d'ingénieurs معروفين في l'informatique بعد l'IPEIT، c'est pas que l'INSAT راهي في تونس، c'est une des meilleures، c'est pas toujours la meilleure. احنا جماعة l'INSAT ديما نحبوا نقولوا l'INSAT احسن بلاصة كل شيء، خاطر فما beaucoup de raisons qui aident à cette pensée là. Mais ما هيش ديما la meilleure وما هيش ديما la deuxième ولا la troisième, c'est parmi les meilleures. كانك tu te vois في un côté plutôt mécanique et tout, l'INSAT راهي بلاصه باهيه, IMI و IA. كانك تشوف روحك في côté ingénierie développement, وتوا الدنيا الكل ماشيه développement, راك نجم تخلط على l'AGL كانك باهي في l'informatique, في les maths, physique, informatique, وتنجح avec un bon score في l'ENPI. برشا عباد صحابي نعرفهم يحكيو على l'ENPI اصعب عام, من بعد نتصور GL 2 ومن بعد GL 4 ظهر لي اصعب اعوام في ال parcours هذاك. Donc mais une fois تكمل l'ENPI نتاعك وتخلط على GL, on va dire كيف كيف tu vas avoir quelques difficultés مع le système, مع la compétitivité, مع العباد, خاطر العباد الكل باش يقراو معاك, on va dire نوابغ هكا ولا العباد الكل عندهم des carrières قبلهم, مشاركين في des clubs, مشاركين في des organisations, peu importe. Donc l'INSAT, c'est un très bon choix vers la fin de la journée, right? Il n'y a pas que القرايه في l'INSAT. راهو انا je regrette pas l'INSAT du tout, على خاطر c'est l'INSAT qui m'a formé في برشا حاجات. ما كنتش ما نحبش ندخل فك الكلام نتاع ما كنتش نعرف نحكي قدام العباد, c'est pas ça, mais plutôt ça te donne un boost de personnalité, ça te donne un boost de networking avec les personnes. C'est pas que في médecine, il n'y a pas ça, c'est pas que في l'architecture ou HEC, il n'y a pas ça. Non, ça c'est des universités الكل فيهم des clubs, de la vie extrascolaire, extracurricular activities, mais on va dire que l'INSAT elle a la plus grande concentration. On va la mettre comme ça. Donc tu auras plus de choix côté vie associative. خاطر القرايه في ال fac, c'est pas que قرايه في ال fac, right? C'est plutôt aussi تدخل I3E, تدخل IJCI, تدخل ciné radio, تدخل نعرفش les clubs الكل, فهمت, théâtre, فما زاد théâtre INSAT, فما برشا des clubs, انت وشنو غرامك. Donc هذه زاد حاجه تنجم تدخلك l'INSAT ولا تخرجك منها كانك tu te retrouves avec un معناتها blocking point. Donc voilà, l'INSAT, c'est un très bon choix, que ce soit ENPI, que ce soit CBA, ça va dépendre من انت تحب. كانك باهي informatique, vas-y, fonce, fonce l'ENPI, informatique et maths et physique surtout première année, fonce في واحده منهم. كانك باهي في حاجتين وخايب في واحده, كيف كيف, vas-y جرب, فهمت. Après tout, نعرف عباد عملوا ENPI, دوبلو عام في ال deuxième année, عملوا licence, ما نجموش يرجعوا cycle ingénieur, et là ils travaillent, خرجوا des ingénieurs من des écoles اخرين ولا قراو privé ولا اي فازه ولا juste avec leur licence même, ومن بعد عملوا 2 ans expérience ورجعوا لل cycle ingénieur في l'INSAT, خاطر هذيك زاد c'est une voie, وتوا يخدموا جوهم باهي. Donc le parcours, ça va être différent من كل عبد. Mon propre parcours حتى واحد اخر ما هو باش يعملو, et ton propre parcours à toi ساره في TBS حتى واحد اخر ما هو باش يعملو, OK? كل واحد عنده personal. Voilà. Voilà, انت باش تبدا تخلص عمرك 27, انا بديت نخلص عمري 28 مثلا خدمه, on va dire. عبد اخر باش يبدا يخلص عمره 32 سنه. Ça dépend انت وشنو تحب, ça dépend انت وال parcours, et vas-y, fais ce que tu aimes, fais ce que tu te vois faire pendant 20 ans, pendant 30 ans. وشوف. Très important. Voilà, ça veut pas dire que tu vas pas changer de métier في وسط الثنية, mais vas-y. نعرف اصلا شكون قراو CBA ENPI, sorry, قراو CBA bio ولا chimie, نجحوا cycle ingénieur, قالوا non, this is not for me, ومشاو عملوا بطلوا اصلا مش cycle ingénieur اللي هي عباد تحلم بها, on va dire, ومشاو بطلوا ومشاو قراو في بلاصه اخرى. فما اللي شكون مشى architecture, فما même اللي مشى beaux-arts, ça dépend انت والعبد. بطلوا في وسط القرايه معناتها عملوا غيو. C'est ça, بطلوا في وسط القرايه, وسط ال semestre, ما عجبتهمش, قال لك non, this is not what I signed up for. فما اللي شكون يمشي beaux-arts, فما اللي شكون يمشي architecture, فما شكون يقعد عام ما يعمل شيء, يمشي volontariat ومن بعد يحب يرجع يقرا. Ça dépend كل واحد وكيفاش. Donc هنا y a pas question هذه خير ولا هذه خير, ça va dépendre de ta personnalité à toi. فهمتك. به à propos CBA باش نشوف اناهم اللي ماهمش اسئله خاطر يتعاودوا, en fait c'est plus ou moins la même question. به هذا سؤال نوعا ما تحفون، معناتها يحبوا un peu de détails على in general what type of courses، شنو هي les classes اللي تاخذوهم انت في ال CBA، خاطر نعرفك انت قاري CBA. Donc سالتني، خاطر انا قلت لي انت عامل CBA، سالت قالت لك شنو هي تقراو هكا in general comme matières في Oui، الحقيقه نسيت، voilà، نسيت en détail شنو les matières، mais ça varie entre CBA مثلا ولا في ال première année باش تقرا de la chimie organique، باش تقرا de la chimie minérale، باش تقرا de la biologie végétale، باش تقرا de la biologie animale، كيف كيف باش تمس maths، باش تقرا maths، باش تقرا C++ informatique، باش تقرا français anglais، باش تقرا شنو، français anglais باش يقعدوا يتبعوا فيك حتى. كيما هذاك لازم، c'est une formation continue la langue. Voilà، باش تقرا en fait plutôt le français و l'anglais، surtout l'anglais باش يتبدلوا شويه، باش يوليو plutôt technique. Donc باش تقرا شويه anglais côté biologie، côté chimie، côté droit du travail aussi، باش تقرا économie، économie 1، économie 2، باش تقرا كيف كيف gestion des ressources humaines، باش تقرا droit كيف كيف، droit de l'entreprise. Donc بالحق on te forme pour être un ingénieur. انا كان جيت، ما نحبش نقول كان جيت في fac اخرى، راني ما نعرفهمش، خاطر je sais pas الفاكات الاخرين شنو يقريو الحقيقه، mais ça m'a trop aidé باش نفهم انا من بعد معناتها un CDI، شنو هو un CDD، شنو هو حقي انا في CDI وشنو هو حقي في CDD، برشا حاجات، فهمت؟ C'est pas que ça، هنا نحكي trop général، mais ça aide باش تفهم c'est quoi les règles de l'offre et de la demande dans l'économie mondiale، شنو هو l'FMI، شنو برشا حاجات هكا اللي نتاع ثقافة عامة احنا نحكيو عليهم، وتاخذ عليهم فكرة، تفهم الدنيا كيفاش تدور ملي تقرا première année faculté. وكيف كيف les cours هذوكم باش يتواصلوا معاك، باش تقعد حتى كي توصل cinquième année باش تقرا project management، باش تقرا marketing 1، 2 et 3، je pense il y a 3 cours de marketing، ouais. واو، تدخل عليهم يفكروا فيكم باش تكونوا engineers that can become managers من بعد معناتها. C'est ça، exactement، فهمت؟ Après tout، شوف، تدخل فيها prof باهي، prof خايب، prof يقري بشويه، prof il accélère، ça dépend انت وال prof، mais هذايا partout في تونس، c'est pas que l'INSAT، c'est pas que médecine ولا فازا. في العالم، في العالم. Donc exactement. Donc voilà، هذوما les types des matières اللي باش تقراهم، كيما قلت لك biologie animale et végétale، chimie organique et minérale، باش تقرا كيف كيف tout ce qui est les flux d'eau، mécanique des fluides نسميوها، باش تقرا mécanique normale، باش تقرا mécanique normale نتاع كل يوم quoi، باش تقرا physique، باش تقرا حاجات اخرين، on va dire باش تقرا immunité، كان باش تمشي biologie باش تقرا immunologie، voilà، immunologie، باش تقرا برشا حاجات، برشا حاجات. Déjà عطيت برشا حاجات، راك c'est déjà parfait. هو اهم حاجه surtout tronc commun، هوكا عطيتهم فكره على العام الاولاني، ومن بعد je suis sûre une fois يدخلوا ال fac نجموا يسالوا شنو باش يقراو كان يمشيو يزيدوا يقدموا. Et après ça va t'aider tronc commun انك تقرا chimie ou biologie avec leurs deux ولا leurs trois variables، on va dire biologie animale، végétale، minérale، organique، blablabla. Donc تفهم انت وين tu veux te positionner، شنو الحاجه اللي تحبها خير، باش من بعد تعمل ال choix نتاعك، que ce soit chimie، que ce soit biologie. Spécialité من بعد، voilà. باهي، جاوبنا على السؤال هذا. Est-ce que c'est possible من بعد عامين الاولانيين transférer لبرا تقرا؟ فما شكون عمل هكاكا من l'INSAT؟ فما شكون عمل، oui، فما شكون عمل يقرا عام الاول prépa، عام ثاني prépa، ومن بعد يكمل. الحقيقه ما نعرفش est-ce que تدخل directement cycle ingénieur والا ساعات il te demande تعمل عام de passage ولا عام de mise à niveau، on va dire. Ça dépend انت وال faculté، mais oui، c'est faisable. قلت لك la dernière question، الباقي كلهم they are basically the same. Est-ce que في l'informatique ولا حتى في ال biologie، انا توا نحب نحكي فيهم الزوز، est-ce que لازمك تبدا بالحق مغروم بها، que ce soit l'informatique ولا biologie، باش تنجم تنجح في ال MPI ولا في ال CBA؟ MPI قاعد نقول. كيما. MPI صحيحه، oui. كيما قلت لك قبيله، قبل ما كنتش نمن بها فاز تخدم اللي تحب. كنت ديما كلمة نتاع شمر على ذراعك وانده، عرفت؟ نتاع تنجم تخدم كل شيء، تنجم juste تفهمها، juste كل شيء تفهمها و معناتها تكون باهي فيها ال matière ولا تكون باهي فيها la section باش نجم تخدمها وتعمل عليها جو، فهمت؟ تصنع جوك من بعد. Mais après, avec le temps, j'ai pas trop aimé. شوف، انا لقيت روحي في dans une situation اللي نقرا ماستر ونخدم كيفاش نقولوها، معناتها نخدم un master en recherche, voilà. Donc لقيت روحي هكا 24/7، كل يوم، même les samedis، ساعات نهار لحد كيف كيف، نلقى روحي في ال labo نخدم في des expériences، نستنى في des résultats, so on and so forth, ok. Je me suis jamais vu اللي انا عبد اللي نجم نخدمها الخدمه ديك ولا I enjoy being between اربع حيوط ولا في labo. On parle de labo sophistiqué راهو، on parle pas de labo كيما معناتها labo normal، فهمت؟ نحكيو اي حاجه تستحق لها تلقاها، يخلصوا فيك كيف كيف، تخلص في الفلوس، عندك scholarship, que ce soit من تونس، que ce soit من كندا، que ce soit من Concordia University. Donc جاوك باهي financièrement, t'es très indépendant، جاوك محلاه، mais ما حبيتهاش. Psychiquement تلقى روحك كل يوم تمشي تخدم في الخدمه هذيك وانت ما تحبهاش، donc tu vas rien faire، فهمت؟ صدقني، انا من الاول بديت نتاع okay, I'm gonna try this, let's see where this goes، ونشوف من بعد وين نوصلوا بها، فهمت؟ هكاك بديت بال mentalité. في الوسط، بعد 4 شهور، بعد 5 شهور، I started to realize this is not really something I want to do for the rest of my life. من بعد تبدا تقول لازمني I want to look for other opportunities. من بعد تبدا تخمم، عرفتك نتاع ال status quo، انا بديت في دبلوم، اجا نكملوا ومن بعد تو نحكيو، ولا انا تو وصلت في الغربه، باش نروح نعمل في تونس، باش نعمل هنا بلاد الناس، وين باش نمشي؟ Donc c'est toujours important باش تختار الحاجه اللي تحب عليها من الاول، فهمت؟ انك تحب ترى روحك a marketing guy or marketing girl ولا a marketer point ولا un médecin ولا في beaux-arts ولا تخدم architecte ولا اي فازه، malgré que كل مهنه فيها صعوباتها، كل مهنه ماكش باش تاخذ حتى شيء حاجه بالساهل، لازمك تخدم عليها وتحبها و tu excelles فيها باش تلقى بايتك، باش تفك بايتك في الدنيا. Et donc je dirais انك تكون تحبها حاجه, c'est très important, sinon tu vas te retrouver dans une position كيفي انا, on va dire, I'm not ashamed of that. Donc tu vas te retrouver dans une position تاع لازمني نبدل، I can't live like this for 20 more years or for even. انا وصلت à un certain moment ما عادش نحب نكمل حتى شهر اخر، فهمت؟ وليت ناخذ في des congés de maladie juste على خاطرني نحب نمشي نخدم في startup اللي انا كنت نخدم فيها، خاطر كنت نخدم part time. وليت ناخذ في un congé باش نمشي نخدم في startup full time pendant un mois. يسالوني شبيك، نقول لهم juste ما عينيش ولا juste مروح لتونس ولا اي. Tellement كرهتها. Tellement, voilà, tellement كرهتها. Alors que de l'autre côté نتاع ال chambre هذيك ولا نتاع ال labo اللي انا كنت نخدم فيه، il y avait des personnes اللي هذيك حلم حياتهم، حلم حياتهم يجي يخدم على tout ce qui est les champignons dans le laboratoire تاع biologie. انا ال labo اللي كنت نخدم فيه, il est un laboratoire de renommée dans tout ce qui est champignons, production معناتها tout ce qui est des jus ولا production تاع برشا حاجات à travers les champignons ou l'utilisation industrielle des champignons. Donc حلم حياتهم يجيو يخدموا في ال labo هذا، خاطر ملي كان عمرهم باك ولا ملي كان عمرهم 20 سنه يعرفوا ce labo، يعرفوا ال domaine هذا، وهذاك شنو يحبوا يخدموا فيه. Donc il y avait un contraste dans le même labo. انا ما نحبش، je me retrouve pas ici، ما نجمش نكمل حتى نهار اخر. و de l'autre côté عبد اللي حلم حياته يكمل وما يطردش من ال labo و he's struggling for results. Donc voilà، تحب الحاجه تخدمها، ما تحب تحب الحاجه tu excelles فيها وتخدمها وتبدا فرحان وتبدا تخلص وتبدا تعب فيها، راهو تبدا تعب ومقطع mais تبدا فرحان، فهمت؟ انت خدمتي تعب ومقطع mais فرحان، donc حتى شيخ عليها. انا توا marketing كي نخدمها توا، هاني توا I'm looking for a full time job، اما حتى وانا نخدم part time و if I can't have، عرفتك، نزيد نخدم حاجات فيها استراتيجي. ونعمل all the marketing strategy behind it، نحس روحي ناقصة حاجة، نحب نخدم، فاتني حاجة نعملها. Donc ça dépend من العبد. وهي سألت على l'informatique بالذات، exactement كيما انت قلت، خاطر l'informatique you're gonna be stuck in front of a computer، معناتها راك تبدا قدام PC، و que ce soit شنو، الله اعلم شنو باش تقرا، que ce soit باش نقولوا باش تكون programmeur. Juste comme une petite anecdote، سامحني قصيت عليك، والله الايامات بركه قابلت une amie ancienne من l'INSAT، خرجت عملت GL، عملت génie logiciel من l'INSAT، و ça fait presque، عرفتي باريس فما برشا توانسه، donc كل ما تمشي في كياس تقابل تونسي محيط، surtout جماعه l'INSAT، ils sont partout. Donc تقابلنا، on s'est mis un rendez-vous، تقابلنا نحكيو، on se rattrape، عامل في حياتك، كذا كذا. قالت لي، انا قلت لها راني خليتك ingénieur génie logiciel هكا ولا عندك 3 سنين، وهي اكبر مني بعام. قلت لها، قالت لي oui، خليتني ingénieur en génie logiciel informatique، mais توا بطلت، مانيش نخدم في ال domaine هذاك، فهمت؟ قلت لها كيفاش؟ فسر لي، خاطر في بالي معناتها نتفكرك باهيه في l'info، نتفكرك تخدم وكل شيء وخدامه وباهيه وكل شيء. قالت لي oui، mais قالت لي راهو كان جيت في بالي اللي انا باش نعدي، خاطر خدمت 3 سنين بعد ما تخرجت، كان جيت في بالي اللي انا باش نقعد قدام un PC، coincée قدام un PC، je développe ونسمع في des ordres من عند project manager، والا doesn't mean that معناتها les ingénieurs الكل باش يخدموا خدمه هكاك، mais هي خدمه un développeur full stack، معناتها back end و front end، وما عجبتهاش خدمتها. She felt اللي هي ديما قدام un PC. She liked the challenges اللي l'informatique brought to her، brought للخدمه نتاعها، mais قالت لك انا ظهري تعب، ما مانيش مرتاحه نفسيا، ديما قاعده ال PC وجعت لي رقبتي، وجعت لي ظهري، وليت مريضه. فما عباد ما يحملوش، فهمت؟ قالت لك بطلت، خرجت، she resigned from her job, which is a very bold move. Donc بطلت من خدمتها ورجعت تقرا. Donc شوف انت، ملي خرجت avec un titre de travail اللي هو visa salarié، تهبط un degré وترجع visa étudiant، وترجع، قالت لك j'ai payé 20,000 euros باش ترجع تقرا un master spécialisé dans le domaine نتاع business management، project management سامحني، باش من بعد تلقى خدمه في ال project management. وهذيك شنو قاعده تعمل توا، لقات خدمه باهيه كل شيء. Donc voilà، معناتها راهو le parcours ça va différer. كل ما تسمع حكايات من عند عباد، هاني انا توا جيت وحكيت لك يمكن ثلاثه ولا اربع حكايات نتاع عباد نعرفهم، فهمت، sans nommer des personnes. Donc voilà، هذا يعطي للعباد اللي قاعدين يتفرجوا فينا ولا اللي باش يتفرجوا فينا a more holistic view, let's say، للحكايه الكل. Donc ça va certainement aider les personnes à choisir، وهذاك شنو احنا قاعدين نحب. Voilà، كما انت قلت بالضبط. به، عنا literally two questions, actually no, three questions left. Can you name، معناتها ما فهمتش عليه من قبل كنقول معناتها، عرفتك those filler words، نجمش تسمي trois pros and like three cons على l'INSAT؟ نبداو بال pros. باش تقابل برشا عباد باهين، وهذه راهي موجوده في تونس الكل. Donc déjà let's change this. Système نتاع tout ce qui est les clubs باهي على الاخر. Donc كيما قلت لك قبيله، il y a une très grande concentration de clubs في l'INSAT. ثاني حاجه، فما برشا charge de travail. Bien sûr ماهيش نفس ال charge de travail نتاع ال médecine، هكا ولا؟ Mais c'est une très grande charge de travail, donc ça va te pousser اللي انت تخدم بالذكاء بالسيف عليك. Okay، ثالث حاجه، between هكا اللي توفق، كما ديما نسمعوا قبل les parents يحكيو، توفق بين قرايتك ولعبك وقرايتك و association وكل شيء. Donc tu vas être mieux à faire les deux. Donc كي انت تخدم في club، وانا من العباد اللي وصلنا، معناتها وصلت président d'une association في l'INSAT ou membre et vice-président de certaines autres associations في l'INSAT كيف كيف ولا des clubs. Et donc توفق ان انت تعرف توصل تغيب على القرايه، تغيب على قرايتك، ما تدخلش les TP، ما تدخلش les cours نتاعك، juste خاطر عندك un call avec un sponsor. ولا عندك un meeting avec une équipe ولا حاجه ولا un événement تخدم فيه. Donc هكا ال multitasking هذاك, oui, تنجم تلقاه في des facultés اخرين, mais ديما نقول la concentration تاع الحاجات هذوكم ديما موجوده في l'INSAT. حسب رايي, برشا facs ينجموا يقولوا العكس, mais حسب رايي موجوده في l'INSAT اكثر من facs اخرين. Donc هذوما 3 cons كيما 3 pros. كيما قلت لك زاد, القرايه توصلك باش انت تكون holistic engineer. كيما قلت لك, نقراو économie, marketing, برشا حاجات اخرين. تقرا زاد informatique حتى ولو انت bio ولا chimie, تقرا de l'informatique industrielle aussi, برشا حاجات اخرين. Donc ça, c'est en bref, on va dire. Three cons, انه at one point باش تحس روحك باش عرفت, ما نعرفش كيفاش نقولوها, proverbe تونسي, mais تجري ما تلحقش ولا ما نعرفش كيفاش يقولوا. عرفتك على شنو تحكي, اي قد ما تحاول باقي ماكش تخلط معناتها خاطر. Voilà, ça dépend انت وال prof. هنا زاد راهو ماهوش ديما, c'est pas toujours le cas, ça dépend انت وال prof, انت وال matière, و même انت وال tranche اللي مشيت لها ولا انت وال filière اللي مشيت لها. Another con would be, on va dire les choses comme elles sont réelles. في l'INSAT, نتصور حتى برشا facultés اخرين في تونس ولا تونس en général, نتصور TBS c'est une petite exception. I think they do this a lot better than other universities. اللي مثلا كي تعدي DS توا, disons عديتو première semaine d'octobre, باش تدخل les examens ومازلت ما عندكش ال notes نتاع ال DS نتاعك, donc مازلت you don't know where you stand. عندهم ساعات. Donc apparemment, voilà, apparemment c'est un système في تونس الكل, mais بالحق توصل à une certaine période, كملت DS اتك, ça fait un mois, ça fait même 2 mois ملي كملت les DS نتاعك وما تلقى حتى note. Donc ما تعرفش على روحك قداش لازمك تجيب في l'examen باش تطلع ال DS. ما تعرفش على روحك est-ce que باش تجيب 10 moyenne ولا باش تجيب 9, est-ce que باش تخدم اكثر ولا ما تخدمش اكثر, خاطر normal على الاخر راهو تخدم un examen باش تقول c'est bon, examen ال maths هذا كل شيء صحيح, جوي باهي, je vais avoir 18 ولا 15 ولا 13, mais تخرج تلقى 3, تلقى 1, تلقى 2, تلقى 20, وانت خدمت un examen تاع 1, فهمت؟ Donc ça dépend, c'est pas ces extrémités là, bien sûr, j'exagère un peu, mais quand même باش تلقى une très grande différence ساعات. Donc voilà, هذه c'est un très grand inconvénient. وساعات تبدا انت في l'examen, في ال période نتاع l'examen, كملت من l'examen, ينجم يكون كملت examen طياره ولا خرجت من l'examen تبكي, وتلقى تهبط في l'affichage لوطا, تلقى اللي انت هبطوا لك note نتاع DS, كيف كيف حاله حموم, جبت 0 ولا جبت نص ولا جبت 1. Donc c'est pas un très grand push moral. الاداره ساعات they don't care about stuff like this, they don't think. الكل يعملوه وبالاسم مش بال ID. Bien sûr, بالاسم. علاش على الاقل بال ID حد ما يعرفك, لا يسميك هكا بالفضايح. باسمك, ب numéro بطاقه تعريف ساعات. كل شيء. معروف منعوت بالصباح. اي ولا. Apparemment هذه في تونس. في تونس, ما نعرفش facs الاخرين الحق, ما TBS يعملوها زاده, وهذيك طريقتك الوحيده باش تشوف note ك. C'est ça, exactement, voilà. Donc تمشي تشوف تلقى اسامي الناس كل اصحابك وتحسلوا. Donc هذوما deux inconvénients اللي majeurs اللي نتصور برشا عباد تعبتهم في حياتهم. كيما زاد نتصور انا ما نحبش نقول I never cared, mais I was always shoulder shrugging things. Like حتى كي خايبه, okay, whatever. I still need اخرين تتاثر كمان. Mais voilà, هنا ندخلوا حكايه des personnalités. A third con, الحقيقه ما نعرفش, ما نجمش نقول لك. كان ما فماش. On va dire le bâtiment كبير على الاخر نتاع l'INSAT. Donc انا عبد نكره البرد, ما نعرفش علاش مشيت لكندا déjà, mais ال bâtiment كبير على الاخر وبارد على الاخر, donc كي الدنيا بارده donc تقرس مش normal. يمكن هذه. كيما عندنا courant d'air مش عادي. Voilà, c'est ça, le courant. فيه نقبه كي يعمل زوز صرف, ساعات كي يضرب ريح تحس روحك مش تطير معاه. Voilà, donc to think a little bit outside of the box, that's another con that we have. Nice. طيب، حبيت نسألك زاد، هذا الجماعة اللي جايين من بعيد، من ولايات أخرى وكل شيء، أمور سكنة، est-ce que عندك شي فكرة على ال foyer شوية هكا؟ عندك شي؟ Oui، نعرف، ما عنديش فكرة كبيرة خاطر ما عشتش في les foyers، mais انا بيدي كنت نجي من بعيد. en fait كنت نعمل جماعة بنزرت يوصلوا قبلي البنزرت que انا نوصل للمحمديه اللي هي بعد المروج، خاطر انا je suis basé غاديك. ça dépend انت و transport، ça dépend مروح بكرهبة. نعرفها الحمديه، عرفتك من تجي، بالرسمي c'est loin. Donc بعيدة على الاخر. Transport. Donc voilà، donc لازم تاخذ un bus باش تهبط لبرشلونه، من بعد تاخذ 3 مترو باش توصل l'INSAT. Donc هذيك كي تروح 6 نتاع العشية ولا 7 نتاع العشية، c'est pas trop bien. Mais العباد اللي يسكنوا في des foyers، surtout الاكثريتهم نعرفهم يسكنوا في foyer العام الاول، فهمت، pour qu'ils s'installent. فما زاد عباد يسكنوا juste شهرين ثلاثة الاولى، من بعد ما يعجبهمش. Mais زاد نعرف بالحق عباد كملوا 5 سنين يسكنوا في ال foyer، فهمت، يقول لك انا ça me dérange pas، انا مستانس، جوي باهي، مرتاح انا و binôme ي، نفس ال binôme من العام الاول حتى شي cinquième année، مرتاح انا و binôme ي، جونا باهي، نظاف، مريقلين، متفاهمين، صحاب، نقراو مع بعضنا، donc ما فماش حتى une raison باش نخرج نكري لبرا بالغالي alors que ساكن بلاش، فهمت، ولا ساكن avec ما نعرفش قداش يخلصوا ولا ما يخلصوا جمله، ظهر لي. Donc voilà، ça dépend انت والعبد. اكثرية العباد، on va dire، يسكنوا العام الاول، من بعد العام الثاني يقول لك لازمني نركز اكثر على قرايتي، لازمني خاطر يمكن في ال foyer يعملوا اصحابك اللي ديما يخرجوا ولا نتاع سهريات ولا فما زاد يعملوا اصحاب نتاع قرايه ديما يقراو مع بعضهم. Donc il y a les deux parties. Donc يقول لك يا نكمل في ال foyer خاطر صحابي صحاب قرايه ونقراو وكل شيء، والا صحابي معتدلين، ساعات قرايه، ساعات سهريات، جونا باهي، والا يقول لك انا تعبت من قاعدة ال foyer، نحب نخرج نكري برا دار وحدي. Bien sûr كان العائلة ils peuvent supporter ça. والكري؟ Généralement الكري في l'INSAT، بحذا l'INSAT. انا خويا déjà كاري بحذا l'INSAT avec ses amis، je pense que je sais pas trop، ظهر لي 200 250 par personne dans un appartement trois chambres séparées، voilà، في الحي خضراء ولا في ال cité. Donc ça va، ça dépend انت والعائله، est-ce qu'ils peuvent supporter ça ou non. Bien sûr هذيك حكاية اخرى. Oui، OK، juste باش نعطيهم فكرة على ال faisabilité نتاعها، خاطر حتى كي حكينا مع جماعة les HEC و l'ENAU مساكن يعانيوا من الكري سعيد. غادي تبدا اغلى. مقطعينهم مساكن، oui. باهي، عندك شي توا؟ تعدينا على كل شيء توا. From personal experience، عندك شي tips on for them معناتها or advice on how to excel في ال INSAT؟ هكا كان ناشف، حسيت like me. راهو باللي باش نحكيو، من بعد الواقع باش يبدل برشا حاجات. C'est sûr، اما هكا اعطيهم how to survive. شوف، اي انا عام الاول ما تحركتش برشا، مازلت هكا، مازلت مجوجم، transport، نوصل لل fac 8 متاع الصباح، نروح كان 7، نوصل للدار 9 متاع الليل، نرقد ونقوم غبلت، فهمت، donc مازلت مجوجم، ما عملتش برشا حاجات، donc ça dépend. That was a very strong ring. Sorry. قطعتني direct. It's okay. Un message. Désolé. Donc voilà, c'était ça. Mais quand même قريت، let's say كل نهارين نمس matière، on va dire، فهمت، اليوم قريت maths وغدوه قريت un TD maths، اليوم في الليل نخدم شوية TD maths، هكاك au fur et à mesure ونلقى روحي في ال période. وشوف، راهو باللي باش تشد un rythme، tu dois avoir du souffle، هكا ولا هذه في الخدم الكل، في les matières الكل. Ça dépend est-ce que تنجم تشد سوفل ولا، mais ديما في l'INSAT فما كان les 2 semaines نتاع révision اللي قبل les examens، نتاع جانفي، نتاع، سامحني، نتاع ديسمبر ونتاع مارس. عطلة الشتاء. عطلة الشتاء وعطلة التربية، هذوكم اللي بعدهم يجيو les examens ولا بعدهم يجيو les DS، ça dépend انت هي عطلة. اللي انا بعد ال troisième année ولا حتى في ال deuxième année بديت نكركر فيهم، وليت ما ندخلش نقرا، وراهو c'est faisable. الحاجة اللي انا باش نحكيها توا عملوها برشا عباد، نجحوا بها برشا عباد. انا نجحت بها avec des moyennes 12 من deuxième année حتى كشي لل cinquième année. Cinquième année en fait ظهر لي جبت 14 de moyenne ظهر لي ولا 13 de moyenne، حاجة هكا. تبارك الله. نجحت بها ça va، mais نجحت بها ça va. وفما عباد كيف كيف نجحوا بهم avec 15 et 16 de moyenne، فما عباد نجحوا بهم avec 10 et 11 de moyenne، donc c'est pas sorcier on va dire. وصلنا certain moment ما نقراوش semestre كامله، ندخلوا les cours، ساعات ندخل les cours intéressants، تاخذ des documents من عند جماعة اكبر منك، قبلك بعام، قبلك بعامين، تفهم le système تاع كل prof. ساعات فما profات باش يقول لك ما تدخلوش اخر عام، ادخل ما تدخلوش عام كامل، ادخلوا في ال période نتاع les examens، راهو يعطيكم des exercices qui vont être très comparables لل DS ولا les examens، donc تفهم روحك انت وقتها. كيف كيف فما عباد يحكي لك cours كامل على حاجة ويجيب لك examen على حاجة اخرى، donc هنا y a beaucoup d'extrémités on va dire. Mais حتى ولو le pire des cas on va dire que ما تقراش semestre كامل، c'est pas qu'on encourage العباد باش ما يقراوش semestre كامل، mais ما تتشجعوش باش تعملوا هكاك. Voilà، حتى كان ما تقراش semestre كامل و tu بالحق tu te focalises انك باش تقرا فك les 2 semaines، تحرث روحك بالحق. فما عباد نعرفهم من 6 نتاع الصباح لل6 نتاع العشية وهما يقراو فك les 2 semaines هذوكم، باش من بعد tu réussis tes DS ولا tu réussis tes examens، فهمت؟ نجحت مع عباد، ما نجحتش مع عباد، mais العباد اللي ديما كاللي ils sont très consistants، يقراو مرة مرتين ثلاثة في الجمعه، يخرجوا ويدوروا ويحوسوا ويتفرهدوا، donc they get the best out of the two worlds. كيف كيف هذوك عباد اللي ينجحوا généralement avec 12، 13، 14 de moyenne، اللي هي carrément faisable في l'INSAT. Voilà، انا نحسها هكاك ارتاح بصراحه، خير ما واحد يستريسي من بعد يعمل من 6 تاع الصباح ل 6 تاع العشية. نظموا رواحكم خير، نظموا رواحكم. به، يعطيك الصحه. واهم حاجة حسيتها في اللي قلته زاده، خاطر النظام وكل شيء، انهم لازم يتعلموا، when we say study smart، تعلم ال prof، حاول افهم ال prof كيفاش يخدم، خاطر كل prof عندهم système و على غالب هي هكاك الدنيا، en fin de compte عبد قاعد يصلح لك وعبد قاعد يقرر فيك، ماهوش روبو، ماهوش robot. Donc تعلموا، اسالوا اللي اكبر منكم كيفاش système ال prof هذاك، كيفاش باش يقريك، شنو باش يعمل، est-ce que باش يعطيك حاجة complètement différente على اللي قريتو في ال cours ولا على شنو يركز. هكاك you study smart وما تبداش تبدا تتلبس هكاك في المعلومات كيما جي جي. Yeah، به، كملنا حكينا على القراية الكل. اخر حاجة ديما نكمل بها هي من بعد شنو يصير، ومن بعد ما تكمل تقرا في l'université نتاعك، وانت تو في الحالة هذه l'INSAT، حسب ما فهمت فما des possibilités نتاع des bourses من l'INSAT وتمشي تقرا بهم برا. Déjà عندي كيما قلت لك اسماء جات على bourse من l'INSAT، من الدولة التونسيه، طلعت بها تقرا في كندا. نعرفش كان تعرفها. Oui، نعرفها. Recherche، bourse de recherche. كانت نجم انت زاده تحكي لنا عليها شوية باش هما يبداو في بالهم بها. Apparemment قالوا لي، قالت لي هي مش برشا عباد في بالهم بها في l'INSAT، مش معروفة الحكايه. وزاده من بعد كيفاش انت تبارك الله عليك عملت هكا t'as dérivé شيرة اخرى، اما نقولوا واحد مغروم بالقرايه في l'ingénierie، معناتها شنو هي الحاجات اللي نجموا يخدموهم كي يتخرجوا، surtout بال CBA، انت مادامك انت في ال domaine هذاك وكهو. باهي، domaine les bourses ولاو في تونس الكل توا les bourses، مش كان في l'INSAT. Juste pour être clair, l'INSAT ne donne pas de bourse. إلى حد علمي، ينجم يكونوا موجودين des bourses maintenant. Les facs en général ما يعطيوش، راه مش ال fac، حد الدولة التونسية. حد علمي، exactement. حد علمي الى حد الان ما فماش des bourses يتعطاو من l'INSAT، à part une bourse اللي في بالي بها، اللي هي une co-diplomation entre l'INSAT et une université في فرنسا. الحقيقة ما نعرفش الاسم بالضبط، نجم كان لقيت l'information نبعثها لك تزيدها dans un commentaire ولا dans la description. Mais تكمل troisième année cycle ingénieur ou bien la première année نتاعك cycle ingénieur، tu pars en France. هذه ظهر لي disponible كان لجماعة chimie وكان لجماعة l'informatique et maintenance industrielle، plutôt instrumentation et maintenance industrielle، donc CH والا IMI، باش يخرجوا يقراو في نفس ال fac هذه في فرنسا. يعملوا la quatrième année نتاعهم، la deuxième année d'ingénieur اللي هي la quatrième année du cursus في فرنسا، ومن بعد يرجعوا لتونس pour faire la cinquième année et ils auront les deux diplômes مع بعض. فهمت؟ ظهر لي هذه c'est une bourse l'INSAT عندها فيها يد ولا عندها فيها دخل. Je suis pas sûr est-ce que الفلوس يخرجوا من l'INSAT ولا يخرجوا من الدوله، هذايا ما نعرفش. Donc هذه الحاجة الاولى. فما d'autres bourses كيف كيف، les deux bourses اللي انا خرجت بهم، انا خرجت avec deux bourses اللي هما Thomas Jefferson Scholarship Program اللي هي from the US Department of State، اللي هي نفسها اللي خرجت بها انت. نتصورك، ما نعرفش، نتصورك حكيت عليها قبل ولا باش تحكي عليها، mais نتصور عندك les détails الكل. Oui. Une autre bourse اللي هي la bourse Mitacs. Mitacs, c'est une organisation internationale canadienne qui veut معناتها récupérer des personnes. تعرف هجرة الأدمغة، يحبوا يجيبوا عباد لكندا يعملوا un stage de 3 mois de recherche في n'importe quel domaine, que ce soit GL, RT, IMI, IA, chimie ou la bio, ouvert à tout, même de l'architecture, même peu importe, même ظهر لي حتى les arts et les beaux-arts وكل شيء, il y a des sujets qui sont comme ça. Donc ils te donnent l'opportunité تمشي كندا تعمل un PFE, un stage de recherche de fin d'année pendant 3 mois. Une fois tu valides ce stage-là, tu auras une meilleure bourse باش تمشي تقرا un master وتعمل un master في كندا, mais ça doit être un master de recherche. Ils n'accepteront pas des masters appliqués ou des masters industriels. Après, في Canada, il y a فما ديما la recherche, elle est toujours liée à l'industrie, chose qui est très bien. Et donc, tu peux même avoir d'autres bourses من l'industrie اللي انت كان سهل ربي تخدم معاهم. Donc تولي même pas تخلص من كندا، mais زاده تخلص من عند l'industrie كيف كيف. ال bourse هذه بالذات تونس عندها فيها دخل، خاطر تونس il paye au moins في ال PFE, il paye la moitié de ton PFE. Donc on va dire tu vas recevoir une bourse de 7500 dollars canadiens. تونس déjà مخلصة 3750 ألف، 3750 dollars canadiens، فهمت؟ Donc بلادنا كيف كيف قاعدة تعطي فينا، تقري فينا بلاش، تخرج فينا لبرا. In hope باش نرجعوا، بالله هذاك اللي يغيب. Donc c'est ça. بعد يقعدوا في كندا. En fait, شوف، برشا عباد، برشا، il y a beaucoup de personnalités. Ça c'est un très très grand débat. Oui، نحكيو فيه مرة أخرى. عن هاي الآخر. Mais voilà. Donc تونس عندها فيها دخل كيف كيف، تونس زادة تختار العباد اللي باش يمشيو، كندا تختار bien sûr، les profs هما اللي يختاروا، les profs اللي باش تخدم معاهم في les universités canadiennes هما اللي باش يختاروا، mais زادة تونس elle fait la présélection، خاطر ساعات كانك quatrième année ولا troisième année عند كندا tu es éligible, mais عند تونس tu n'es pas éligible, ça doit être un stage de fin d'études. Donc هذاك كيفاش تونس تتدخل وتخلص شوية فلوس. Une autre bourse اللي هي la bourse اللي كانت تحكي فيها، اللي قالت لك عليها أسماء، c'est une bourse de recherche avec un seul institut canadien qui s'appelle INRS, si je me trompe pas. إن شاء الله نطلع كلامي صحيح، mais ظهر لي avec un seul institut, Institut national de recherche scientifique canadien. وهذه c'est une bourse اللي تابليكي لها directement مع وزارة التعليم العالي. ظهر لي لازمك تبدا كملت l'ingénierie نتاعك ولا كملت ال licence نتاعك ولازمك تلقى une offre déjà, si je me trompe pas، الحقيقة ما عنديش des détails très précis, mais لازمك تلقى une offre déjà من عند université canadienne اللي هي qui fait partie de ce groupe-là, de cet institut de recherche national. ومن بعد تعطي اوراقك لتونس وتونس تخلص عليك كل شيء. ظهر لي يعطيوك une bourse mensuelle, je sais pas trop، ظهر لي 1200 1500 dollars canadiens, un truc comme ça. C'est assez. اللي هي c'est assez, voilà, ça dépend وين تكري، وين باش تعيش. لازم تكري مع شكون باش تولي c'est assez, bien sûr، معناتها يا مع شكون باش تقسموا الكري ولا تلقى حاجة رخيصة على الاخر, which is very hard. Exactement. Donc c'est mieux to share rent. Anyway, that's our topic. باهي، امور carrière، واحد كان يقرا مثلا CBA، شنو ينجموا يعملوا؟ هما يحبوا يفهموا شنو نوع الخدم اللي يدخلوا فيه كي يقراو CBA، ما همش فاهمينها، مش فاهمين qu'est-ce que je peux faire وقت اللي نتخرج. Donc هكا تعطيهم في لمحه. Généralement اجا نحكيو على حاجتين. كانك باش تقعد في تونس. في تونس الحاجه مش الحاجة الوحيده، mais parmi الحاجات اللي sont très développées في تونس ولا عليهم demande، اللي هو le système de qualité. كي نحكيو على système de qualité، نحكيو على sécurité في les industries. Juste باش نبسطوها للعباد كيف كيف، imagine اللي عندك une chaîne de production تاع حليب ديليس مثلا، ما عندهمش un système de qualité، ولا عندهم un système de qualité قديم، ولا لازمهم un renouvellement تاع ال qualité نتاعهم، تاع ال sécurité نتاعهم. Donc هنا l'ingénieur issu de la branche biologie industrielle، il va intervenir، ونعرف صحابي يخدموا في خدم كيما هكا، il va intervenir pour actualiser ou mettre à jour ce système de qualité là ويطور فيه، خاطر la chaîne de production تنجم تطورت، تنجم كذا كيف كيف، والا tu implémentes tout un nouveau système de sécurité et de qualité، والا تخدم un ingénieur chef de chaîne de production والا chef de production en général. وقتها تفهم كيف كيف، لازمك تفهم le processus كيفاش يتعدى، لازمك تكون عندك des expériences managériales، خاطر باش يخدموا معاك عباد tu vas les gérer، والعباد هذوما c'est généralement des techniciens supérieurs en biologie، ولا c'est des opérateurs، ولا عباد issus d'une formation normale، ما عندهمش باك، فهمت؟ Donc لازمك تعرف تتعامل، لازمك تكون terrain on va dire، que ce soit طفله ولا طفل. C'est pas que الاولاد راهو ينجحوا فيها. صحابي اللي نحكي لك عليهم من قبيله، c'est زوز بنات نعرفهم ويخدموا comme des ingénieurs de qualité في des chaînes de production كبار. Donc voilà، فهمت؟ Donc هذه باش نبسطوها اكثر، هذه شنو en termes de biologie. En termes de chimie، الحقيقة ما عنديش برشا فكره، mais نعرف زاد اللي système de qualité في تونس en termes de chimie كيف كيف il est demandé في تونس. Mais كي نحكيو على chimie fine ولا كي نحكيو على l'application de la chimie dans une industrie futuriste on va dire ولا innovante، ça reste un peu délicat، un peu limité. Mais une fois خرجت ingénieur bio ولا chimie، عندك de la qualité ولا تحب تخدم في ال qualité، تنجم توصل بها وتقعد تخدم بها في تونس بحذا عائلتك وتخلص un bon salaire زاد، مانيش نحكيو على 500 دينار. كانك تحب تخرج من تونس، je dirais ton seul espoir c'est soit faire un master ailleurs، في فرنسا، كندا، peu importe البلاد اللي باش تمشي لها، ومن الماستر هذيك يا تدخل تخدم et tu appliques اللي قريته في الماستر، اللي généralement يكون un master beaucoup plus spécialisé، donc تخدم في domaine spécifique في ال bio ولا في ال chimie، والا تخدم عم تعمل un master، وبعد الماستر تلقى une offre de doctorat وتكمل تعدي une carrière de docteur en biologie ولا docteur en chimie. Tu écris des articles، تبني اسمك بشوية بشوية jusqu'à un certain moment توصل وتحل un laboratoire باسمك وتولي tu encadres العباد باسمك. و en fait في تونس، que ce soit chimie ولا biologie، راهو بروفاتنا في ال chimie و biologie ils sont très bien connus، ils معناتها يوصلوا يحضروا في des conférences européennes ولا africaines، Middle East، voire même des conférences internationales qui parlent de leur field of studies ou de leur champ d'études on va dire. فهمت؟ Donc علاش قاعدين juste نقراو عند عباد خايبين؟ Non، قاعدين نقراو عند عباد باهيين عندهم des articles كي تكتب عليهم في sometimes the biggest articles or the biggest journals، scientific journals in the world، تلقى اساميهم مشاركين في des articles وكاتبين des articles، malgré the scarcity of معناتها products ولا of matériel اللي عندنا في تونس ولا في les universités نتاعنا. Mais voilà، c'est ça l'idée en général. يعطيك الصحة. Bon، on a répondu à toutes les questions. Super. Donc, c'est parfait. وبالحق باش يكون فيديو هكا riche على الاخر. C'est parfait. Merci beaucoup بالحق ضياء. C'est très gentil اللي جيت معنا. يا جماعة، كان تحبوا عندكم اي سؤال plus spécifique ولا عندكم على ال comments في الفيديو هذايا، وتنوصلهم لضياء ولا اي عبد اخر يقرا في الانسات، كان تحبوا تعرفوا اكثر حاجات. Merci beaucoup. C'était génial de t'avoir. ما تخرجش. توا توا ل 11 و4 الحقيقه، توا ل 11 و4. Désolée، بس تخدم غدوه. خدام غدوه، oui. ان شاء الله ربي مع العباد الكل، وان شاء الله العباد الكل ينجحوا ويخدموا حاجة اللي يحبوا عليها. وكهو bon courage العباد الكل, bravo pour toi pour tout ce temps investi pour ces vidéos là. Merci, c'est très gentil. Ok, on reste en contact, مادام رجعنا توا in contact, it's great. And yeah, thank you so much. ونخليك تمشي ترقد، ما نحبش نزيد نسهرك. Merci beaucoup. Bye. Cheers. Bye bye. Ciao.